Assalamualaikum, selamat pagi. Jumpa kembali di pagi hari ini. Aktivitas seperti biasa, penebangan kayu. Terima kasih yang sudah menonton di video-video saya. Terima kasih atas dukungannya, like, komen, juga subscribe-nya. Semoga Anda semua dalam keadaan sehat walafiat. Tetap dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Bahagia menyertai Anda semuanya, selalu dimudahkan semua urusannya, selalu dimudahkan untuk mencari rezeki yang barokah, yang halal. Semoga badan kita tetap sehat, senantiasa setiap hari bisa beraktivitas. Andre pirang meteran? Pesenane singiran. Ora di kawah Rita lah, ora di kari. Pero. Ya sabar tengah sabar. Ya mesti kan ayo. Pencekan kan dhuwur Kang dhisik Kang, ben aja semplak. Ngeblek ya. Kecepet lur. Ah ya kono, tapi njejak ta ora kok. Ya.
ndek. Sebenarnya habis. Ini Pak. Kayunya bengkong. Ayolah. Kapan nangkal lah. Kenapa? Oh, ilahi pas bendole Kang, pas bendole. Pas ngelak nyegei lah. Ini ben masuk ke penjel bor ngono lah.